Assalamualaikum teman-teman semua, selamat datang lagi di channel Fatus TV. Di video kali ini kita akan belajar menjahit masker terenggiling. Di video sebelumnya kita udah bahas cara membuat pola maskernya ya. Jangan lupa klik like, comment, subscribe, aktifin loncengnya, dan jangan lupa share ke teman-teman yang lain. Terima kasih, selamat menonton. Bismillah, sebelum menjahit kita siapkan dulu alat dan bahannya ya. Yang pertama pola yang udah kita buat seperti cara di video sebelumnya. Kemudian kain yang udah kita potong sesuai pola. Nah ini kainnya untuk bagian samping itu ada 4 lembar tambah 2 lembar vislin ya. Terus habis itu ini kain bagian tengah ada 3 lembar, 1 lembar vislin. Nah seperti ini ya. Udah, habis itu ini ada konektor, atau bisa juga pakai karet aja, nggak usah pakai konektor. Pakai konektor juga boleh. Pasangnya seperti itu. Habis itu ini tambah kancingnya 2 di bagian samping nanti. Habis itu ada benang jahit, jarum jahit, gunting benang, gunting kain, sama hakpen ya. Oh iya, sama mesin jahitnya juga, masuk spool atau bobin dan semuanya ya. Oke, terus pertama-tama kita setrika dulu vislinya sama nempel. Nah seperti ini ya, udah disetrika dan nempel. Bagian yang lem nempel di bagian bulu kain pakai setrika ya. Terus habis itu kita lipit 3 ya, kayak gini nanti jadinya. Nah ini udah kita lipit 3 gini, bisa disetrika atau dibantu pakai jahitan bantu. Nah nanti ini jadi hasil jadinya lipitan itu 9,5 cm ya, karena kemarin panjang itunya 9,5 cm. Nah ini juga 9,5 cm. Kemudian kita jahit bagian samping sama tengahnya itu. Nah nanti jahit ya, ini jepit dulu atau dijarum dulu, habis itu nanti dijahit. Ini jahit juga, jahit semua dijahit. Bagian satunya juga dijahit. Bumbunya gak usah besar-besar, setengah senti aja. Jahit pelan-pelan ya, sambil disesuaikan antara bahan atas dan bahan bawah itu yang sedang dijahit. Udah dijahit semua ya seperti ini. Terus habis itu digunting. Nah digunting, dicekris gitu biar nanti bentuk lengkungannya bagus.
ini ya. Kalau udah disetrika, dibuka itu terus disetrika. Nah, setrika sini juga disetrika. Nah, seperti ini disetrika, habis itu bukan baik dengan baik, kemudian dijahit. Nah, jahit seperti ini jadinya. Ini bisa biar buka gini, buat lubang tisu juga bisa, atau dijahit juga boleh, tapi yang ini aku jahit aja. Nah, kemudian kita jegris, terus nanti kita bait lewat situ. Nah, seperti ini ya jadinya tindes. Ini aku yang ditutup, nggak pakai yang diisi tisu ya. Ya, habis itu kita pasang kancingnya di sini, terus kita jahit juga bagian sampingnya itu kira-kira 1,25 cm. Nah, ini tempel di sini kancingnya. Nah, sini ya. Terus disitu dijahit 1,25 cm kira-kira. Terus ini karetnya nanti dipasang sini, masukin pakai hakpen ya. Nah, udah dijahit kayak gini, pasang juga kancingnya kayak gini. Terus sekarang kita masukkan karetnya dengan bantuan hakpen. Nah, pakai jemiti juga boleh, kalau bisa langsung ya nggak apa-apa. Nah, gini terus kita tali. Kalau kayak gini nanti kan kalau karetnya rusak bisa kita ganti sendiri ya. Udah, terus tarik, masukin, sembunyiin talinya tadi. Udah, ini juga sama dimasukin karetnya. Nah, kalau dipakai itu jadinya kayak gini kira-kira ya. Nah, kayak gini, ini sampingnya. Ini pakai karet, pakai konektor juga. Kalau pakai konektor kayak gini, bisa dilepas juga konektornya. Nah, dilepas sudah gini. Nanti satunya nyantol gitu. Kalau dimasukin ke lubang ini, nah ini ada lubang, ini bisa buat masukin karet. Makasih sudah menonton, jangan lupa klik like, comment, subscribe, aktifkan loncengnya.